Чурапчыга аан дойдутааҕы музыка күнүн бэлиэтээтилэр. Тэрээһин улуустааҕы музыкальнай оскуола иһинэн быйыл аһыллыбыт духовой инструменнар, труба уонна кларнет кылаастарын үөрэнээччилэрин музыкальнай нүөмэрдэриттэн саҕаланна. Оҕо искусствотын оскуолатын базатыгар духовой отделениены музыка барыбытыгар бырайыак чэрчитинэн арыйдылар. Сиһилии Мария Кириллина. Аан дойдутааҕы музыка күнүн Чурапчыга улуустааҕы музыкальнай оскуола иһинэн быйыл аһыллыбыт духовой инструменнар труба уонна кларнет кылаастарын үөрэнээччилэрин музыкальнай нүөмэрдэриттэн саҕаланна. Бу оҕо искусствотын оскуолатын базатыгар духовой отделение аһыллыыта «Музыка для всех» бырайыак улууска олоххо киириитэ буолар. Быйылгы үөрэх дьылыттан арыллыбыт духовой отделениеҕа кылаас аайы 11 оҕону нобуордаан, номнуо оҕолор бэйэлэрин талааннарын арыйалларыгар Дьокуускайдааҕы музыкальнай колледж духовой отделениетын бүтэрбит уһуйааччылар кэллилэр. Быйылгы үөрэх дьылыгар биһиги икки духовой кылааһыстыбыт. Биирэ труба киэнэ, биирэ кларнет киэнэ. Но биһиэхэ кэлэн үллээн эрэллэр Чурапчы бэйэтин оҕото Елена Николаевна Кривошапкина Хатылыттан төрүттээх кини билин Иванова уонна кини кэргэнэ Вячеслав Вячеславович Иванов. Биһи бу оҕолорго эрэлбит улахан. Кинилэр билигин иккиэн 11 оҕону набордан үөрэтэн эрэллэр. Музыка для всех бырайыак биһи улууска атаҕар турарыгар Чурапчытааҕы оҕо искусствотын оскуолатын базатыгар аһыллыбыт духовой инструменнар отделениета төһүү күүс буолуо. Маныаха маны сүрүннүүр уһуйааччылар, үөрэниэн баҕалаах оҕолор бааллара музыка аптаах эйгэтин кэрэхсэтэр. Мария Кириллина, Самсон Савин, Саха телевидениетэ, Чурапчы.